Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, perkenalkan nama saya Fajria Yulia Azhara, mahasiswa Pendidikan Teknik Informatika dan Komputer, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Universitas 11 Maret. Pada kesempatan kali ini saya akan melakukan praktik mata kuliah administrasi jaringan, yaitu mengkrimping kabel Ethernet. Selamat menyaksikan. Dah. Pertama yaitu kita kupas kabel. Masukkan kabel ke alat pemotong kira-kira 2-3 cm, kemudian putar sekali saja. Hati-hati ya agar tembaga dalam tidak ikut kepotong. Kemudian kita lepas alat pemotong dan kita tarik bagian luarnya. Nah, kabel sudah terkupas. Selanjutnya, uraikan 4 pasang kabel kecil atau 8 kabel, luruskan dan susun sesuai urutan standar T568B. Kita akan membuat kabel strike, yaitu urutannya putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Potong ujung kabel-kabel kecil tersebut secara merata agar sejajar. Sisakan sekitar 1-1,5 cm dari kulit luar. Masukkan kabel ke dalam konektor RJ45. Pastikan semua ujung kabel mencapai ujung konektor dan urutan warna tidak berubah. Dan pastikan kulit luar kabel ikut masuk ke dalam konektor agar kuat. Masukkan konektor RJ45 ke dalam lubang tang krimping, lalu jepit dan tekan dengan kuat hingga konektor terpres dengan baik. Kemudian periksa hasil crimping, tarik sedikit untuk memastikan koneksi kuat. Untuk ujung kabel satunya, kita ulangi langkah yang sama seperti tadi. Untuk urutan kabelnya tetap sama ya teman-teman, karena kita membuat kabel strike. Urutannya putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, coklat. Sekarang dua ujung kabel sudah terkrimping semua. Sekarang kita uji konektivitas dan uji fungsi menggunakan LAN tester. Nah, terakhir gunakan LAN tester untuk memastikan semua pin terhubung dengan benar. Pastikan lampu 1-8 menyala berurutan. Oke, ini semua kabel sudah menyala dan menyala secara berurutan ya. Sekian video praktikum crimping kabel LAN dari saya. Terima kasih telah menyaksikan. Bye bye.